What a beautiful natural places. इसी जगह का मछली, हाँ, कहीं जगह भी नहीं उगता है। और बंद पानी होने से भी, हाँ, नहीं जाएगा। नहीं, हाँ, नहीं जाएगा और नहीं फेंकेगा। नहीं। हाँ। Hello guys, rimchaksoa sakantikon dikimni channel na·tok bang·gipana nina ibaenga, dikimni na·tokde ian ong·a, mesokate nina man·genma? Man·gen. Bas. Dikimni chinga da·o na·simangna na·tok bang·gipako mesokatna amenga, dikimni bilongen iano kange dongimin na·tok ong·a, nature na·tok. Iare jilade jila, indiba jilomangba, iara ia chiringon gen wate donenga, dikimni na·simangna na·tok bang·gipako mesokatna amenga. Na·simang gitalgipa manderang ong·ode, like ka·na, subscribe ka·na, jugwalnabe, dikimni ia angni brother ong·a, dikimang jean video shoot ka·achim, bini link description-ko bang·a on·atgen, angni link description-o, dikimni na·simang sakantian napaeming like ka·e, share ka·e donbana man·gen, subscribe ka·e donbana man·gen, dikimni na·simangna na·tok bang·gipako joljol mesokatgen, da na·tok bang·gipako an·ching niangna. Guys, ian aditan na·tok bang·gipa biap ong·a, dikimni ia biaprango bilongen bisong simsake dona, ian biapde asanang silver grey biap ong·a, dikimni ianosan ong·ode na·tok. Ia chiba na·tok bang·a, anikode ia side-rangba na·tok bang·a ma. Na·tok bang·a iarangan. Ia chiniba. Ia chiniba. Bro, angko ka·bo hai. Ka·genba, ka·engaba. Guys, ia biaposan na·tok bang·a ong·aija, ichiko mesokatbo. Ia biaposan na·tok bang·a ong·aija. Ia both side ne, samtangtangchin. Ia chiba na·tok bang·a, mesokatbo ia. Mesokatbo. Acha, na·tok bang·a ia. Ia jarik bang·a. Acha, dikimni na·simang adita na·tok dal·kalarangko nikna man·jawa, mainoba chi tu·achi na·tokrangde napanga, dikimni da·o adita chonkalarangko nikna man·gen. Da·o ichi cha·ani on·enga, an·ching nina iban hai. Guys, Tura asanango silver grey-o na·tok bang·bachanggipa ian ong·a, na·songna mesokatna. Oh, wow! What a beautiful natural piece is so by local fish. Local fish. वाह, क्या बात है। पानी का अंदर में जाने से आदमी भी मर जाएगा, सब मछली खाएगा आदमी को भी। है ना भाई? कैसा लगा भाई? अच्छा है। अच्छा है। बहुत अच्छा। मतलब, ये मछली कैसा है? अच्छा है। बहुत ज़्यादा है क्या? बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा है। खाने को बहुत टेस्टी होगा ना क्या? आता है ना, बहुत है। हाँ, बहुत है, मतलब ये बोथ साइड में भी है। हाँ। ओ, ठीक है, कोई बात नहीं। इधर भी है, इधर भी है। हाँ, हाँ, हाँ। देखो भाई साहब, कैसा, वाह। कितना ज़्यादा मछली भाई साहब। खत्म हो गया क्या? अरे, रहने दो। वाह, क्या बात है भाई, इतना सारा मछली है क्या? इसमें वो ये मछली नहीं है, ये मांस है। मांस है भाई, क्या? क्या बोला? ये मांस है, ये मछली नहीं है। मांस है, मांस। मछली भी नहीं, मांस भी नहीं, ये फिश है। फिश है। Big fish. छोटे-छोटे फिश है। Where is your big fish? Oh, man. Whoa! Ona cha·ani. Chup. Chup. Guys, dikimni na·simangna da·o barandaniko mesokatjok, badita na·tok ong·kata, ong·katja. Ia samsachiko mesokatjok, ia samsachiko mesokatgen. Barandaona na·tok maike ong·kata, samtangtangchiko na·simangna mesokatjok, aro chi ning·aniko anga na·simangna mesokatgen. Na·tok maikai jroa, maikai cha·a, aro maikai na·tok manderangna kena aro kenja gimikko na·simangna mesokatgen. Na·simang joljol video-ko niangbo, skip ka·nabe, dikimni na·simang namnikode like ka·atpabo, subscribe ka·atpabo, share ka·atpabo, uni gimin na·simang iako gualnabe, indiba na·tok dal·a jrobaengaba! Ya. Guys, chi ning·chiko joljol nianang, let's go! Sorry, bro. Sorry, aya, nangkata nang. Guys. Guys. Na·tok naiba, indiba sound knajaba. Knajaba, agana coba sound-ko. ये सब कहता है लोग, चीनू चीनू खाता। हाँ भाई, इस जगह के बारे में कुछ बोलना चाहते हैं क्या? नहीं। हाँ, अंकल? क्या? इस जगह के बारे में कुछ बोलना चाहते हैं क्या? नहीं। अरे थोड़ा कुछ बोलो। क्या बोलेगा? अरे कुछ बोलो, ये मछली का बारे में और ये रिवर के बारे में कुछ। इसी जगह का मछली कहीं जगह पे नहीं बिकता है। और बांध पानी होने से भी नहीं जाएगा। हाँ, नहीं जाएगा और नहीं भागेगा। नहीं भागेगा। हाँ, ऐसे ही। एक कोना में रखता है। हाँ, ऐसे एक जगह इसी में रखता है, एक जगह में। हमेशा। हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं। Thank you, uncle. हाँ, thank you. Guys, chinga na·tok niting nitingan. Ha. Babuni chapal mal·teangjok, na·tokrangara. Chet, chet, tachim. Bye, oh, bye. Bas. Chapal ong·a. Babu sini. Babu, रो मत बेटा, रो मत। अभी मिल गया। अभी आया फिर।